ano sawi tong bacha nor wan sugi nei besiri ano sawai tong kha mo tibra sabai tibra sanong lai tong suo ro এমনি তো কোনো খামার করে কোনো সবাই মারবো করে nai tong nei takuk tei buhuk sono lam sogo ang chenja tibra sa kini ang phai sapajak mongka 9 hal hale asam barini toksai abisiwo o toksai abisiwo BJP party khlainai rokni khorok sinini nukhung rok sokcha jaka hanai khnaoi ang phaiman BJP party khlainai rokni nukhung sar sokcha jaka norok khnai nai di bongni khukti no ta khok nung BJP party khlai nang BJP party ni tam poto khlai 이 까나 보두고 프레시덴트 다야고니 가다고로 파티네 뭐로 야데 하나 이바라 모토 কোনো বেজাল ঘরে ডেইলি কো বাজার থাঙ্গা মালাই কক সালাই এলাকা বই কো যত যত আম কক সালাই ফ্রি গাই দং আঙাতে বইহাই হিংসা ঘরে আঙাতে পার্টি খাইবনা দানদানি হামজামা দান খাইবে হিনি বিশ্বাস খাই দংটা আরে তো CPIM party tongphru rogobo bolong borok rokni bumungoi silcha mungjui akanai town rogo tongmani nuguyu baksa bakuboi kia gila mano thokai moi ke bolong borok ni bumungoi silcha oi town koto kodoro thangi khat marok chung nugu dabungni o jorabo nok sokjaka nok rok sabai jaka sukrum jaka sokjaka hanai moi ke town rogo thangi khari tongmarok chung nugu kiaba kicha kuboi गोबां moi ke thokai sawoi khari tongmarok chung sana thanga hangkai ano sawi tongbai takuro bukuro ano sawi tongbai kha norok wan sugi nei besiri ojorao tamung lai tong BJP party khlaio hnoi tipra mothano nok soksao nok sabayo hnoi gobang moi ke silchawoi taon rogo thangai khari tongmarok nugo agini jorao bo haino CPIM hapang tongpru rogo bolong boro rokni bagi tongmaya hnoi aguli rogo taon rogo thangai khari tongmarok nugo moi ke gila mano thokai sramboya kanai baksa khari dongmai mo tipra sanong lai tong suo ro norok no wan sugi nai bedi takurok bukurok ano salai mai boko kai mo tapos ni nok damo soksa jaka ni siljamani abron titam sane bin no ko khaija gya bin no ko no kaham na tongo kon khaija gya tam klai nung bini ang bin ka ki ge bo tam party khai bo bo emne bin ko BJP hini mo ko bin BJP hini khangata heja election ni sikanta ai ke tibra mo thano ngai bo kuno bo ingkorok bo walai salai abai rok to tong hi bo ke bo walai bo ke mo hung dung ke bo no dia bo tini no kri khai mane bor thangmani bo bo emne borok thang sung thui tonga ko saimya ta di borok ta mai rok sa mani nugo I can mane thingno jesa mojburing fan BJP ma khlai kana ko bono bahai dunam khlai bate kai sokjaka kantik jaka bokhok jaka hini bahai o bor khai gicha gojok khai bung ko sargo abon kicha kichari nai khaibe di takok so sungani ko norok soksi baka hanai khamani norok soksjaka 석자기야 띵나라 그 수바야 다 하니 사다가 사이도 달 그거나 eto tamro khlai noro tipra motha de khlai na BJP de khlai 그 카다 비지비 힘들은 거고 다 다다 사람도 ni kebo kono bu to ka bo hero khlai ke 가야 그게 뭐 mo 가야 kamin bu mung ka mo 나 갔다 nai la bo titam 진짜로 কোনো নগর সকজায়া কোনো বকুজায়া আবো আন্ডো সুখান কল খাইকে তসিদা tosil de khlai ইনকে বকুজায়া মা সানাই বলে go nai la bari ro khai সিনো নালে আপু sokja সিনো কোন বেদা করে no kung sokja rok pre no তাও যত কোন বেদা করে সিনোরা পুরা আরাম তো মানটা যে কোন বলবো না